Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Gracias Dios tatay, kay hinata purikuni viejitoña kani kunan pagapuwankuña kay rentayta. Kay rentaywan kunan rantirakamusaq mikhunitasniyta mikhukunaypaq. Ey, kunan ripunay karu kashkan ari, kayta ripusaqcha kay tuqnituywan imaynatas chasaqcha. Haqayta runas hamushanku mana allin runas kawsapinanqa imanasaqta kunari. Abuelito, abuelito, maymanta hamushanki? Maytaq, chay qullqita apamuy, qullqita qunawayki tiyan aprata. Cuentan, cuenta, apura quway. Ay, ñiñituy, ama chayta ruwawaychu, kaylla tiyapuwan, kay qullqisituy chiquitalla tiyapuwan, chay kawsakunaypaq kunan paqarin cobrarakamuni, ama chayta ruwawaychu, tatay. Mana, mana, abuelito, tukuy kapususqanta qupunawayki tiyan noqaman. Vecinos, kay suwas asaltasqawanku, qhichurqushawan qullqisituyta, yariwaychis. Suwa nin, ah, ama tikunachu. Noqanchikmantaqa suwallawasunmanta ari, riqsikunchari. Ay, abuelitomanta qhichurqushasqan qullqinkuta kay suwa runas, pero imanaswanmanta mana mitikuna hinacha noqanchis riqsiykuwasunchik kikinta huk día suwarqullawasunmanta. Imapas kapunqacha ama mitikusunchu. Tiyan tiyan cultuman, ñapis p'unchaymushanña, ari apurado rinanchis tiyan. Calmallawan rina, chayllasunchik tempranuraq, chayllasunchik. Qhawari, a ver, abuelito suwa qhichushan, qhawari, a ver, yanapamun, sayachiy, autota sayachiy. Ah, ya, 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 kaypi sayasunchik, kaypi sayasunchik. Saqiychaq runas chay abuelitomanta imaymanata kawsakuspa purikushanpis saqiychaq malu runas imatin chay ruwankichaq imapaq asaltankichaq haywapuychaq tukuy ima kapususqan haywapuychaq. A ver vecinos imajtin qhawaskallankichaq qankunari yanaparquychaq haka abuelitota. Abuelitoqa ñak'ayllaña purikushanpis wañuy patapiña kashanpis yanaparichaq yanaparichaq vecinoskuna hamuychaq noqawan kay internetmanta kay suwata hap'isunchaq. Por fin hap'irpanchik kay suwastaqa ari kunanqa entregapusunchaq policía. Abuelitapuni yanaparquwankichaq, gracias Dios tatay, gracias señora. Kunan qullqisituy kakusqanchik imataraq kakushi as qullqisituy walaqtapuni kay kakushasqa. Mana kay vecinospi yanaparikunkuchari, mana noqata qhawakullawanku. Gracias walaqtapuni sayaykunkichik qankuna qhichurpankichik. Pachi, pachi, ñiñituy. Ari hatun tata, yanapanapuni pichas auxilio mañakuspa, ayuda mañakuqtaqa yanapanapuni. Haku rina kunanqa autopi pusarqusqayku wasiykikama. Monasqa hermanosniy, hermanasniy, Tata Diospaq palabra yachachiwanchaq munakunanchikta, ukkuna ukkuna noqanchikta hina munanakunanchikta. Kunan kay p'unchaykunapiri runasqa mana ari qhawarikullanku, mana maqashaqtinpis qhichukuwasunmanchu. Runasqa ninku ay ama noqanchik mitikusunchikchu, noqanchik mas ujtawan hamushasunman nispa mana paykunaqa tukurikuyta munankuchu ari, chayqa mana waliqchu kashan. Runamasinchikmanta khuyarikuqqa pisi. Señorninchik Jesucristoqa payqa suyasyanpuni. Pitaq khuyarikunqa runamasinta, pitaq allinkaqta ruwariysinqa nispa nishawanchaq. Kunanmanta qallarina ari runamasinchikta khuyakuyta, ajina runamasisqa khuyakunamanta hina kasyanku. Ajinata kay Tata Diospaq qillqasqanpi niwanchaq kay Evangelio Lucas nisqapi chunka t'aqapi 36 chiqllaypi 37kama. Nin kay hinata. Chanta Jesús nerqa, chay kinsamanta mayqintaq rikch'asunki runamasin kasqanta chay suwawan maqachikuqtaqri nispa. Leymanta chay yachachiqta nerqa, mayqinchus khuyarqa chay nispa. Jesustaq nerqa, ari qanpis kikillantataq ruwamuy nispa nisharqa ari. Imayna sinchitachus Jesucristota munakunchik, chaytaqa rikuchinchik runamasinchikta yanapaspa. Imaynatachus chay pareja yanapasharqa chay abuelitota, kikillantata yanapananchik tiyan runamasinchikta. Chay pareja hina mana qhawakunallachu chay vecinos hinaqa. Ajinata yachachiwanchik Diospaq palabranpi.